Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Novembor 2024, cómbaror hóbor. ARC News. Hóboror surhí: ARSA r hámla, Mog bagir moot. Arkan raijjot asé dé Rohingyar gór zaga ókkolóre Mog bagiye goittó sár kobza. Rohingyare ocánti di aiccé dé índilla dalal duizonor gereftari. Borma agagurat 1027 loi soler larái, militharir moot. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Tombru hóde yíanor máze Novemboror 15 taríkor hálotor máze Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA aliyekinor torfóttun zobordos Mog bagir uore hámla ókkol solaiyóre aiccé dé íbar máze Mog bagir cáidottun 40 zonor uore moot óiyoré becá-becí noromor hálaháli loi 20 zon foijjonto Mog bagi gáil óiye dé yíanoré ARSA aliyekinor torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ókkolé nizor hókkoré loibolla, azazi loibolla, decóitta boni faribólla, dec Rohingyar banaibólla buli dó, decóitta fúl beggún faibolla buli Rohingyaye ham gorí zadde yíanolla buliyóre din bodin Mog bagi ókkolór moot ói aiyér dé yíanoré ARSA aliyekinor torfóttun elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor máze aró Mog bagi ókkolór hás átiyar ókkoló becá-becí kobza gorí faijjé dé yíanoré yó ARSA aliyekinor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana lamba thaim foijjonto Rohingyaye tarár uore hámla ókkol gorí zaibo dé yíanoré yó ARSA armir torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Arkan Rohingya Salvation Army report. Arkan raijjot asé dé Mog bagi ókkolór torfóttun ehónor thaimor máze Rohingyar gólloti cúru gorí Rohingyar zaga ókkolóre kobza goríbolla kucíc gorí aiyér dé yíanoré Arkan raijjor bítottun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkanot asé dé cóto dó sáitot asé dé Rohingyar górbari ókkolóre Mog bagir torfóttun kobza gorí Mog bagir andáre goríbolla buli kucíc gorí aiyér dé yíanoré yó Arkan raijjor bítottun elan goríyoré aiccé. Mog bagi ókkolór torfóttun din bodin Rohingyar uore becá-becí mosibot ókkol di aiyér dé yíanor fúañti yíana Rohingya táke dé índilla gór foijjonto Mog bagi ókkolór torfóttun kobza goríbolla kucíc gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjot accíl dé militharir torfóttun Rohingyare tákibolla buli ezazot di baade ehónor thaimor máze Mog bagi ókkolór torfóttun e ze militharir torfóttun ezazot diyé dé gór asé, íinoré ehónor thaimot Mog bagiye kobza goríyoré Mog bagir andáre haz gorí zaibolla buli kucíc gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjor bítore asé dé Rohingyar uore din bodin Mog komiunitir torfóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanor fúañti yíana cóto cóorot asé dé Rohingyar zaga cómbot ókkolóre yó Mog bagiye kobza gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News report. Arkanor decóitta Rohingyar uore din bodin mosibot ókkol foóñsi aiyér dé yíanor fúañti yíana 5 bosór age Rohingya hodúnore Tháilonor dalal duizonor torfóttun mari félaiyé dé índilla report loiyóre Tháilonor torfóttun decóitta íinoré tuwai ailé yó Thon Kuriya hóde dec yíanor máze dalal dunízon dáil goiyé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Thon Kuriya hóde dec yíanor fulicor torfóttun dalal dunízonoré dóri faijjé dé yíanor fúañti yíana ehónor thaimor máze Tháilonor decór máze taráre wafes durai di aiccé dé yíanoré yó Uttor Kuriyar torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor decóitta Rohingyar uore dalal ókkolór torfóttun mosibot ókkol diyóre aiccé dé yíanolla buliyóre kessú thaimor bútore tarár uore ekcon loiyóre bodola loi zaibo de yiánoré Rohingyar torfóttun hókumotor hañsé elan gorí aiccé de yiánolla buli hókumotor torfóttunó talaci gorí zadde yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye de Thailand report. Borma agagura mazé 1027 loiyóre larái ókkol becá-becí gorí aiyér dé, ibár mazé TNLA becá-becí zitat asé dé, yiánoré TNLA torfóttun elan goríyoré aiccé. 2024 Novemboror 16 taríkor hálot mazé Borma agagura mazé asé dé hátiyari dhaái ókkolor torfóttun becá-becí hámla ókkol gorí aiccé dé ibát militari zimmadar só becá-becí moot ói aiccé dé, yíanoddú becá-becí cóñço hátiyar, boro hátiyar, drum ókkoló kobza gorí faijjé dé yiánoré yó TNLA torfóttun elan goríyoré aiccé. Cempenor uttore doóine asé dé Noucin cóor dé yiánor mazé yó militarir uore zobordós hámla ókkol tarár torfóttun goríyoré aiyér dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé TNLA riport. ARC Newsore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.